Wow, dan samora, machine. Banyak lah. Banyak mana. Orang tu je shell out yang mana tahun ni. Beri jalan yang mahal. Oh, dia tiga puluh. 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 Jalan lagi mahal. Orang sekarang punya kereta je mahal. Eh? Ni tanu padi kan ni dah 12 kan kat jalan kira 12 ringgit oi. Lalu 10 ringgit lepang kurita tadi nak panik apa. Lemak. Bagi tuan kita. Ya. Kita buat kali.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat tak? Alhamdulillah. Thank you.
khoảng đi. Không biết anh đi xe không bán không? Không phải đi. Ông bỏ đi rồi hả? Mày bay chưa chọn bằng anh chọn bằng anh chọn bằng anh đợi đi xe không? Cho bà không?